Saludos, bon bini den bo programa Awor TV. Mi nomber ta Elsie Haddox y awe pa mi ta un gran honor pasobra ta basta luna mi ta ta wak oportunidad pa papia cu e pastor, Pastor Morrison. Welkom, pastor. Danki, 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 danki. Un placer, pasobra ta un placer semper papia y especialmente pa informa of pa haci informacion of pa duna informacion, ta un placer, placer. Anto locual ta pasa ta maya masha bunita pa mira pasobra ta na Delft nos ta awe, e prome misa cu a tuma lugar awe na Delft pa nos hendenan di Antillas y mi ta pidi pastor pordona mi, Dios pordona mi, pero ta dos celebrities a bin fey Corsou, pastor Morrison y pastor Curtis. Den misa un tin mag di bisa esey pero ta e gevoel den misa, p'esey mi ta pidi pordon. Misa tabata lata lata, no por haña caminda parkeer, ke mi tin ku bai wak a sobra di mi auto ki rata afó. No, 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 no. Bo sa, bo sa ki kos, hopi bia ami ku Pastor Curtis no ta celebrity, pero nos, nos manera di presenta e palabra, nos manera di presenta i komunika e palabra ta loke hopi hende tambe ta haña hopi yamativo anto, yamativo. Anto bo sa hopi bia ta mesun kos ku ora bo bai fakansi, bo bai kas Kòrsou bèk fakansi, bo ta brasa tur hende, tur hende ku mi topa, bo tin, ta kòrda ántes ora mi tabata bai studia anto mi ta bin kas, mi mayornan tabata bisa mi, no no bo tin bo tin ku bai pasa kumida tanchi aki, pasa kumida esei, pasa kumida esei, dus dus bo bo tin ku saluda, anto e kos ei ta parti di nos kultura tambe no, ku ora bo ta di bishita nan ta bin bishita bo. Si, berdad, anto locual ta pasa te ora bo por bay un misa, bo ta sali, bo no a comprende ke a wordo bisa. Mi ta kere esey tambe ta bon, pasobra e comunicacion di Pastor Morrison cu Curtis, anto awe mas sera conoci cu un nomber mas candido di Africa. Ke mi ta kere esey ta hopi bunita manera cu Pastor Morrison. E ta un bendicion, nos nos lenguahe ta totalmente otro, anto mi ta kere bo sa esey tambe ta nos cultura, nos cultura ta cu nos ke keda cu nos mes. Bo ke keda tòg den bo ambiente, bo ke keda ku bo bo palabranan, bo ke keda ku bo, bo sa, bo ke sinti bo mes parti di e selebrashon. Anto e papiamentu ta hunga un ròl importante. Pasobra si mi tabata, si mi sa ku pastornan aki nan ta papia bon papiamentu, e nan ta bin, nan ta bin. Pero kòrda bo no ta bini pa motibu di e papiamentu, pero bo ta bin pa motibu di e presensia di Cristo. Si. Esei ta pa mi ta importante. Despues bo por bin komo pastor, Anto rei despues bai, ki b'a logra? Anto esei tambe ta loke nos komo pastornan tambe ta preokupá p'e, pasobra hendenan ta bini, pero despues awor kiko awor? Esei awor kiko awor? Nos ta bai biba e palabra, nos ta praktiká e palabra, nos ta ehersé e palabra, nos ta deal ku e palabra, òf nos ta keda simplemente papia bunita? Anto bin kada bes, kada aña, kada momento dis pa un palabra. Dus no ta esei, esei ta bin skucha e palabra, haña alimento, pero sigui si. Anto keda krese, traha riba dje, traha riba dje, ke men keda desaroy'é. Anto e ora esei ta ora bo ta desaroy'é, e no ta mará na e persona mas, e ta mará na Cristo. Anto ken ke bin, kon ke bin, ke hulandes òf e e no hulandes, Cristo ta ei. Sí. Esei pa mi ta importante. Ah, no, ora mi a komprondé esei tambe. Anto un kon mi kier a bisa pasobra mi tin masha minüt di pastor, pasobra ta hopi hende ke papia ku pastor, pero mi kier hasi oportunidat Pa konosé pastor un tiki mas. Ta kiko a buta ku pastor Morrison a kis pa bira pastor? E koe semi ta purta tur pastor. Bon, laat mi kuminsá asina. Wanta mi ta kis, eh? Wanta mi ta kis. Ta Cristo ta ki, ta Cristo ta skohe bo. Ta, bo ta wòrdu skohe pa Dios. Ke mende eigenlijk ami a wòrdu skohe pa Dios. Pero ami tin ku bisa sí. Meskos ku kualke otro trabou, maske kualke otro ofishi, abo tin ku duna kontesta bèk na esaki. Anto den mi kaso, mi ta kòrda for di mi shete aña ku mi ta tin ku mi tabata kere a bira pastor, ku mi tabata sinti ku mi tin ku bira un pastor. Dikon? Pasobra esei ta parti di loke ku mi a wòrdu lantá tambe. Mi ta kòrda tempu mi tabata mas chikitu bo ta imitá pastornan, vooral un pastor Timmerman e tempu ei ku tambe a sali despues, pero ya e tabata pastor, mi tabata asta imit'é un tiki. Esei tabata mi motivashon, mi tabata mira ehèmpel, mi tabata mira modelo. Den mi kas nan tabata pone nos tene kuenta ku Dios, para ketu na Dios, bai misa, bai iglesia, papia. Anto tur e kos ei a motivá mi pa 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 bira pastor. Pero e kos ku a motivá mi mas tantu ta pasobra mi ta kere sirbi, mi kere sirbi. Anto e e e saserdosio tabata atraé mi pa sirbi, pero den e aspekto mas spiritual di e hende, den e alma di e hende, den e kurason di e hende. Anto esei a pone mi komo a bisa si. Si. Si, si. Anto ta tin tin bunita bunita danki pa komparti esei ku nos. Kon mi ta bisa tin kosnan. N'e kaminda pa bira pastor tin kosnan bunita ku pastor enkontrá? Sí, mi tin masha kosnan bunita, masha kosnan bunita. Mi ta kòrda un di nan ta mi tata no a mira mi ni bira ni pa drenta seminario. Anto un dje kosnan ku el a bisa mi, meskos ku mi mama tambe a fayesé tempu mi tabata hopi yòn, e di ku mi, anto nan tur dos a bisa mi, bo sa despues bo ta bai studia ku nan bo ta para ketu, tur dos a bisa mi, Tende, kumpli ku boluntat di Dios. Anto mi tata tabata masha aktivo tambe spiritualmente, dus el a bisa mi tambe, Kumpli ku boluntat di Dios. Anto pasobra mi a kont'é si ku mi ta bai drenta seminario, pero e no a mira mi drenta seminario te pa e mira mi bira pastor, anto pa mi wòrdu ordená pastor i pa mi ta pastor di parokia tambe. Dus e no a mira esei. Pero e e e e presensia ei tabata un bendishon. E otro kos ku pa ami tabata un bendishon masha grandi mes ta ku mi a mira mi rumannan ku tabata un tiki hesitá, Osea, bira pastor, no, bi komo ta bai traha, bo ta yama sèn, bo ta haña kiko, bo ta haña esei, bo ta haña esaya. Anto pa bo bira pastor, no, no, no. Anto nan a bolto na momento ku mi tabata bai orde ordená, nan tabata mas emoshonal ku mi. Entonces ta un kambio, un boltomentu di kambio. Mi a mira hopi otro kosnan grandi ku Dios a hasi den bida, den mi bida, den mi bida. Kosnan ku mi ta pensa ku mi no por a surpasá, kosnan ku mi a pensa ku mi no por a logra, kosnan ku mi a pensa ku mi no por alkansá, bam, Dios a habri kaminda. Pasobra esun ku tin fe ta move montaña. Esun ku tin fe ta move montaña, esun ku tin fe ta logra, esun ku tin fe ta alkansá su meta. Basta bo tin ku tene bo mes na e fe, anto keda riba e kaminda di fe. Pa ami ku a biba tantu na Hulanda asina ki mi ta wak e tempu si di pastor tambe. Kuantu aña pastor tin komo pastor? Praktikando i no praktiseren. Sí. Pasobra bo tin henter e proseso di formashon, preparashon tambe. Dus eigenlijk mi a prepara seis aña i mei den seminario, prome ke si mi ta tin un dos aña mi tabata bibando na misa tambe. Dus ocho aña. Despues ku m'a kaba seminario, m'a wòrdu ordená na diesnuebe 98 komo diákono. Un kasi nèt un aña promé, un dia promé ku e aña bòltu, m'a wòrdu ordená saserdosio pa saserdote. Dus awor aki na diesnuebe 99, ke mende mi tin 27 aña den total. 27, bueno, 27 komo pastor, eh. 27 komo pastor, un aña komo diákono 28, la nos bisa kuater aña mas, 34 aña. 34 aña. Anto de 27 aña no, no ta un vervelende vraag, ta ta tin momento ku pastor a duda òf el a keda semper mes fuerte? Duda no, duda no, mi no ta tin duda, no duda. Dikon? Un dje konan ku a dal mi un tiki duru den sentido mi ta ora mi ta tin 50 aña, ora mi ta bai di hasi kumpli 50 aña, mi mama a muri ku 49 aña, anto mi ta bisa pero e e. Osea, mi ta bai 50, mi mama muri ku 49 aña, dus e tabata un tiki ticklish inanan. Anto, wak, m'a pas'é, m'a pasa 50 aña bai. E otro kos ku tabata nèt den edat di 50 aña tambe tabata un kos ku mi tabata bisa pasá, semper mi ta tin gana di tin dies yu na mor di papia. Di mi mes. Anto bo ta yega 50 aña, bo ta bisa, e e, no, e kon ta bira nada mas, ta bira nada mas. Dus esaki bo ta entrega i bo e ora bo a bira mas, mas, mas desidido pa keda entrega mi mes completamente den man di Señor. Anto asina e pastor a yama mas yu pasobra e misa ta laat laat. Si, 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 pero esei semper nan a bisa mi, director spiritual semper a bisa mi, pero tog bo ta, bo ta keda ku e sintimentu, no? Bo ta keda ku e sintimentu te ora bo realisa ku tende no ta esei ta importante. Pasobra bo tin hopi mas. Sí, berdad. Bo tin hopi mas bendicion, bo tin hopi mas cu ta cu ta mas cu mas cu yu, eh. Mi tin mi sobrinonan cu ta mas cu yu, mi tin mi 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 tin rumannan cu tin cu hopi rumannan cu a a bira parti di mi awor aki cu nan yunan tambe ta mesun cos, nan ta yama mi papa, nan ta yama mi tata, nan ta yama mi tio, nan ta yama mi ruman. Entonces, bo tin yen, bo tin yen, bo tin hopi. Anto manera nan ta bisa na Hulanda ki ta un bon bruggetje. Di seis minuut ke mi ta benut e bon, mas segun mi Pastor Curtis tambe bisa mi den un interview ku mi ta tini kuné kaba, ta tur hende a nanse pa kasa. Anto no ta tur hende a nanse pa kasa i awor aki si wak riba social media kontinuamente Tin un bringamento entre homber cu muhe. Anto con pastor ta pensa di esey? Anto con nos por yuda e comunidad pa stop bringa cu otro? Pasobra mi ta kere nos mester di otro. Si, bida bo tin mester di otro. Nos ta yama pa ta cu otro. Pa e unico cos cu Dios a duna nos ta dos cos mas importante. Prome ta e mision. E mision ta bay bay multiplica. Despues, segun añanan ta bai, e kosnan a a kambia un tiki. Bo ta mira e mandamentu di Dios ku ta bisa stim'é promé kos. Entonces bo ta mira den Éxodo, bo ta mir'é tambe den den Tèstamènt Nobo, kaminda Dios a bisa tende e úniko ku bo tin ku hasi ta stim'é. Stim'é. Si bo ta stim'é, bo tin tur kos. Anto p'esei ta bisa tambe, bo ta kòrda na momento ku e e e tabata Hesus tabata huntu ku su apòstelnan, anto nan a bis'é, Tende, bo tin bo mama ta ifó, nan ta warda bo. Ken el a bis'é? Tur ku ta hasi boluntat di mi Tata ta mi mama, mi ta, mi ruman hòmber, mi ruman muhé, nan ta mi famia. Ke mende no ta mará na kasamentu. Nan ta mará na kasamentu. Anto e kos di mas importante, e mishon ku nos tin, ku nos mester biba mas tantu ta e amor, e lifde, e nastliefde ei ku nos mester hasiel, ku nos mester purba na bibel, purba na praktikel. Anto esei ta e kos di mas importante. E kos di mas importante no ta kuestion di kasá òf no kasá, e ta kuestion di kon mi ta kombibí i kon mi ta biba i kon mi ta stima otro. Anto e kos di mas importante esei, amor pa ku otro, amor pa ku bo ruman, amor pa bo bisiña, amor pa otronan. Anto ora bo ta stima otro manera ruman, Dios semper bai ta wak e realidat. No tur hende ta kasá, pero si mi tin ruman, pasobra nan ta bisa tin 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 ta mihó, ta kon nan ta bisa e dicho, tin un dicho ku ta bisa, anyway mi ta kòrda kon e dicho, si mihó mihó bon bisiña ku ku famianan ku bo tin. Pasobra tin bia bo ta biba hopi mas mihó ku bisiñanan, basta bo ta kompartí amor. Anto bo ta kompartí amor sinsero, bo ta haña hendenan semper bai. Pero pastor a bisa un cos manera ruman, Cain cu Abel tambe ta ta ruman, pero en caba na bon. No, pero wak, pasobra hende ta keda hende. Sí. Unda cu bo bay ta keda hende. Ta p'esei el a bisa tambe stim'é riba tur cos. Sí. Stim'é riba tur cos. Wak, si bo ke cumpli cu biba loke Dios ke, ta unico cu bo tin haci stim'é. Anto paso si bo ta stim'é, bo no ta trata otro malu to. Si bo tin amor pa Dios, no bo no ta trata bo ruman malu, bo no ta bai mata bo ruman, bo no ta bai dal bo ruman. Bo ta habri bo mes pa laga e amor ei flui den bo, di kompañá bo. Sí, mi ta komprendé. Tin un kos ku tambe mi, dos kos mi ke punta pasobra nos ta yegando final, pasobra mi tin ku wak tempu pa pastor. Despues di morto, pasobra ami mes ta hopi kurioso, pasobra nos a yega un edat ku hopi hende rònt di bo ta bai bo dilanti. Ta ta ki nos por spera? Ki Beibel ta bisa? Pasobra pa mi ta abracadabra. Por ta pastor por splika nos esei teológicamente. Sí, ban bek. Buki Revelashon ta bisa nos dos kos masha importante, kaminda nos ta bai. Kaminda nos ta bai ta kaminda lechi i miel ta kore na abundansia, buki Revelashon ta bisa nos. Den Revelashon ku San Juan, Juan a haña pasobra e tabata den prizòn, anto Dios a revelá esei na dje, ku kaminda nos ta bai ta kaminda lechi i miel ta kore na abundansia. Den otro palabra, abundansia di bida, felisidat eterno. Esei ta e promé. E di dos ta kaminda nos ta bai, anto kaminda nos ta prepará pa bai, ta kaminda no tin doló mas, no tin sufrimentu mas, no tin pena mas, no tin fedrit mas, no tin preokupashon mas, no tin ansha mas di kiko kome, kiko di biba, kiko di hasi. Pasobra kaminda nos bai ta transformá den e kaminda ku Dios a destiná pa hende. Anto, sea bo ta yam'é shelu, sea bo ta yam'é den un vacuum, sea bo ta yam'é loke bo ke yam'é, pero pa nos komo kristiannan T'e lugá ku nos tur ta lucha p'e. Kier a bisa nos? Lucha pa bo haña bida eterno. Lucha pa bo bai shelu. Lucha pa bo tin e kaminda di Dios. Anto ta esei ta loke nos tin ku lucha p'e. Anto no preokupá kiko ta bai sosodé mañan, kiko ta bai sosodé otro mañan. Abo hasi loke bo tin ku hasi, biba loke bo tin ku biba, anto laga Dios obra. Hasi sobra. Pero ku un kondishon nos tin ku aseptá òf? No, úniko kondishon ta stima. Úniko kos kondishon ta stima. Pak si mi ta, si Dios ta stima nos di bèrdat, anto nos ta stim'é di bèrdat, kaminda Dios tin prepará pa nos ta kaminda E tin lugá mihó pa nos. Ok, ke mi palabra love is the answer. Ok. Love is always the answer. Ok. Anto mas bo stima, mas bo ta rekonosé i mas Dios ta revelá bo su mes. Kòrda el a yama nos, e no a yama nos esklabo mas, el a yama nos amigunan. Anto e úniko forma ku nos ta bira amigunan ta ora nos ta laga amor prevalesé den nos bida. Amen, danki p'esei. Anto un ko mas mi kier a puntra, esaki ta personal, dos dos pregunta mas so tin. Pastor a bisa ku pastor ta riba sinkuenta. Si. Fe ta asina, ki ta e sekreto? No spiritual awor, personal awor. Amor. Amor. No, wak, ami, ami, bo tin ku kuida bo mes. Dios a duna bo un bendishon, bo tin ku kuida bo mes. Ami no ta un hende ku ta kore aki, kore aya, gasta aki, gasta aya. Mi ta purba tur forma di kumpli ku boluntat di Dios. Anto esei ke mende simplemente kuida bo mes. Kuida bo mes. Ami ta un hende ku ta kansa mi mes, mi ta mata kurpa, mi ta traha duru, mi ta hasi hopi kos. Mi mi hende mester bisa mi si mi mes sa. Pero loke si mi ta hasi si, anto mi ta keda importante ta tur mainta prome kos ku mi ta hasi un ora den e presensia di Dios. Den un presensia di Dios. Mi no ta duna menos ku un ora. Un ora kompleto na Dios. Anto esei ta loke ta fortifiká mi. Anto esei ta loke ta tene mi loke mi ta tene mi. Sí. Masha danki pa kompartí esei. Esaki ta lastu pregunta. I lokual ami mes ta haña, mi tin un preokupashon pa nos hendenan krioyo. Mi ta haña nos ta papiando hopi brutu ku otro, hopi palabra malu, nos ta falta otro respet. Ku ora estranheronan bin nos pais, ami ta mas na Hulanda ku na Kòrsou, pero mi ta hopi den nos hendenan. Nos no ta tratando otro komo, nos ta koba mama, nos ta yama otro yen sort. Ki misa por hasi pa trese kambio pasobra si bo papia nan ta bisa bo a kambia bo tin idea. Ki misa por hasi pa nos hendenan pasobra komunikashon i organisashon ta un problema awor aki. Mi kier a bisa un pastor un koma pa sigui pasobra nos doblero ta kanta tu la guarda ya ku nos tin algun kos pero nos ta drechando años. Bo sa ta un proseso. Bida ta un proseso, situashon ta un proseso, nos mester habri nos mes pa e proseso esei. Anto e problema ta ku hopi ya nos no ta habri nos mes pa e proseso. Wak, hende ta kere ku ora bo papia brutu bo ta logra bo meta. Ta barat, ta barat, barat. No ta barat. Hende ta kere ku bo papia sòfi tambe bo ta, bo ta, laat mi yam'é e palabra ku nos ta yama, e palabra ku nos ta, ku mi ni mas ta menshoná públikamente, ku nos sa. Ta barat tampoko. Na na mi duna bo un ehempel. Ami a siña mi kas, mi a sali pa mi kas siña tur hende ku mi pasa mi ta kuminda. Mi ta kuminda. Te awor na grandi mi ta hasi. Ma e e nomber. Pero ami ta mi ta stop di hasi loke mi tin ku hasi. Nos hendenan mester siña di keda ku bo prinsipio. Anto biba bo prinsipio. Pasobra na kas nos no hañ'é. Anto nos no mester kue piki kos otro kaminda anto kier sa ku ta asina e mester ta. Anto e di dos kos ku mi ta kere ta importante ta rekonosé ku tende pakiko ke ta ke ta hasi bo. Ke ta hasi bo. Si bo papia bruto ke ta yuda bo kuné? No ta yuda bo ku nada. No ta yuda kere no ta yuda bo ku nada. Pasobra loke mester pasa awendia ta pasa ku bo tò. Abo mester sabi ku tende no ta e palabra ta hasi nada, no ta e palabra of e e forma ku nos ta papia ta hasi bo loke bo ta, ta loke ta biba kinan ta loke hasi bo loke bo ta. Anto esaki ta loke bo tin. Anto bo sa ke ta e problema? E problema tambe ta mi ta haña ku awendia hopi hende no ta biba di kurason mas. Nos ta biba pa mente, nos ta biba pa hende. Entonces a bes nos ke nos ke nos ke nos ke pa hende no drenta aki den nan. Anto ora bo realisa ku tene, mi tin hopi amigu, mi tin hopi konosé hopi hende, nan ta ora bo mira nan bo ta bisa no mi no ta deal ku e hende. Ora bo kuminsá deal ku e hende bo ta mira tene e hende apesar di su papia e tin un kurason di oro. Anto e ta skonde e papia ei pa protegá su mes. Bo no tin mester. Bo no tin mester. Ta bo mes, ser bo mes, unda ku bo ta, den kua realidat ku bo ta. Pasobra e palabra no ta hasi bo mas hòmber, e aktonan no ta hasi bo mas hòmber. Loke bo ta krea ta loke ta. Anto hasi bo loke bo ta. Anto aki den bo tene. Mi kier a bisa pastor danki p'e kombersashon pasobra nos a yega e tempu ku pastor a duna mi. Anto mi kier a puntra pastor dos kos, si tin algu ku mi no a puntra, mi a puntra kaba awor pero mi ta puntra un bia mas ku pastor por a bisa. Anto mi kier a pidi supliká pastor pa su orashon pa nos pais pa nos terminá asina aki. En ieder geval ku ta bai hiba nos pais, anto komunikashon p'esei bin den e e orashon i tambe ku nos tur haña e mente pa nos bai organisá i kuminsá ku nogoshi pa nos so bai dilanti pa nos pais, pa nos komo un pais i pueblo i komunidat. Laga nos pidi Dios su bondat. Dios, abo konosé kurason di kada hende. Bo konosé nos bida, bo konosé di pafó. Abo konosé nos plannan ku nos tin, nos proyektonan ku nos tin, tur loke nos tin, tur loke abo a bendishoná nos kuné. Nos ta pidi bo den bo amor pa bo ta un lus riba nos kaminda, pa bo guia nos entrada i salidanan semper bai. Duna nos e fe ku nos tin mester, duna nos e ánimo ku nos tin mester, duna nos e kurashi ku nos tin mester, no solamente pa nos wak nos mes, pero pa nos wak e nesesidat di loke Abo ta pone riba nos kurason pa logra e metanan ku Abo ta pone den nos kaminda. Señor, nos ta pidi Bo den Bo amor pa Bo ta un lus riba nos kaminda. Guia nos entrada, nos salidanan, Señor. Laga nos sinti Bo man generoso ku ta ba riba nos semper bai i pa tur loke nos ta hasi òf tur loke nos ta keda sin hasi, ku Abo su boluntat. nos ta logra loke nos tin ku logra i ku nos tin ku keda konfia abo den fe. Esaki nos ta pidi bo, Señor, den nòmber presioso di bo, ku ta tur kos den nos bida. Amen. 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 Danki pa e kombersashon. Semper na orde. Te otro mia. Danki, semper na orde, semper na orde. Hopi bendishon. Danki. Hopi bendishon, hopi bendishon. Welkom, u kijkt of luister naar je favoriete programma. En vandaag gaan we een gesprek voeren met pastoor Candido. Pastoor, welkom. Dank u wel. Pastoor, ik ga anders beginnen. Ik ga vragen van, wilt u zichzelf voorstellen? Ik zal een paar vragen stellen. Waarom bent u pastoor geworden? Waar komt u vandaan? Ik ben pater Candido, of sommigen willen het liefst pastoor. Ik ben een pater ook omdat ik lid van een congregatie of orde ben, orde ben. Congregatie van de Heilige Geest, ook bekend als Spiritijnen. Dat is pastoor worden of priester worden. Dat was mijn kinderdroom. En het is nu realiteit geworden. Het is al 9 jaar geleden dat ik priester ben. En mijn naam, volledig naam is Candido Souza Luhuma. En hier ben ik. En bedankt voor deze interview. Ja. En ik wil u ook bedanken dat u mijn interview heeft geaccepteerd. En ik heb heel veel positieve dingen gehoord van u. Dat u bezig bent met onze jongeren in Rotterdam. Wilt u iets meer daarover vertellen? Ik weet er alles van, maar wilt u dat even kwijt aan onze publiek alstublieft? Ja, klopt. Ik ben ook bezig met de katholieke jongerengroep Solfaya. Eigenlijk, Solfaya is niet alleen voor Rotterdam, dat is voor de hele Nederland. Want we hebben een groot netwerk. We willen mooie dingen voor de jongeren organiseren. Beginnen met zoals jongeren Pinksteren daar. En daar voor de Pinkster hebben we een dag vol, met vol activiteiten met die, gericht op jongeren. We zijn ook de katholiek jongeren WJD aan het voorbereiden. Dat is jongeren Werelddagen. Dat dan zal in 2027 in Seoul. Daarvoor hebben we ook een voorprogramma in Taiwan. Ja, dat zijn de dingen die momenteel ons bezighoudt. En wat gaan ze precies dat allemaal doen? Is het religieus of is het ook sport en alles komt erbij kijken? Het is allemaal religieus, met de catecheses en ook vooral ontmoeting. Want je ontmoet de jongeren van de hele wereld. De ontmoeting is de sterkste punt van deze bijeenkomsten. Want je ziet zoveel jongeren, dan denk je bij jouzelf dat ik ben niet alleen in mijn geloof. Er zijn meer mensen zoals ik. Als op één plek blijft, het is alsof de jongeren hebben niets meer met de kerk te maken. Het doen niets meer met het geloof, maar als je deelneemt aan deze soort activiteiten, dan wordt je ook bemoedigd en gesterkt in jouw geloof. Nou ja, ik snap hem. Dus in ieder geval om de banden te versterken, is mijn interpretatie. En dat je ook met like-minded people bezig bent. Heb ik het goed vertaald? Helemaal, helemaal, helemaal goed, ja. En vandaag is de eerste dag dat er een bijeenkomst is georganiseerd met de priester Curtis vanuit Curaçao en pastoor Morrison en u erbij. En ik ben speciaal voor u gekomen in verband met hetgene wat u organiseert voor de kinderen. Is er ook een vorm van een soort padvinderij? En hoe vaak is dat per week? De jongerenactiviteiten. Eigenlijk hebben we twee activiteiten per maand. Op de eerste zondag van de maand hebben wij de viering, jongerenviering. Het is niet alleen een viering, maar met twee andere activiteiten. Dus een viering, ontmoeting en verdieping. Dus naast de viering geven we ook wat en stof ook aan de jongeren. En met verschillende thema's. En daarnaast is er ook een moment van ontmoeting. We delen iets, lekker eten, praten, gewoon gezelligheid. Want dit versterkt ook samen zijn is ook een teken van een gedeeld liefde en geloof. Ja, en ook een stukje verbroedering. Precies, precies. En wat ik ook belangrijk vind om te weten, want kijk, we komen voor de kerk, maar lekkere hapjes. Is het Angolese hapjes, Antilliaanse hapjes? Nee, het is meer, het is eigenlijk gemengd. Meestal Antilliaanse en ook Nederlandse. Bijna nooit Angolees. Het is meer Nederlandse, ja. Antilliaans ook, ja. Af en toe. Maar ik wil wel adviseren om een stukje Afrika erbij te betrekken. Want ik hou van de Afrikaanse cultuur. En lekker eten, fufu, soep en alles dat erbij komt. En je gaat naar de kerk voor het woord van God. Maar snacks is ook heel lekker na het kerk. Ja, dat is wel heel lekker. We hebben wel lekkere maaltijden, lekkere dingen in Afrika. Maar het beste zit er al wel, want dat is ontmoeting. Dat is de warmte van de gemeenschap, van de andere jongeren. Dat is wat meer jongeren zoeken, want er is zoveel eenzaamheid. Want lekker eten kun je overal doen, op de restaurant of thuis, maar ontmoeting en een gesprek met andere jongeren, dat zie je niet zo vaak. Dus de ontmoeting is de belangrijkste ding wat wij aan de jongeren willen aanbieden. Nee, ik snap dat. De ontmoeting is de juiste energie, de juiste voeding wat we nodig hebben. Precies, precies. Ja. En een korte vraag. Zijn er dingen die ik niet heb gezegd, wat pastoor aan onze community, met onze community wil delen of adviseren? Liefde is de basis. Alles draait om liefde. Want het is de liefde die ons samenbrengt. Is de liefde die wij van God ontvangen hebben, die ons hier brengt. En de liefde die wij, ook, die wij ontvangen hebben, moeten we ook delen met de anderen. Want het is niet alleen dat het geloof moet verkondigd worden, het geloof in God moet verkondigd worden. Maar mensen geloven ook door onze getuigenis. De manier waarop wij leven, dat is een groot getuigenis. Mensen kunnen, kijk, zie, waarom leven de christenen zo? Waarom hebben zij zo lief met elkaar? Dat is een getuigenis. En het kan ook een licht voor de wereld zijn. We moeten licht voor de wereld zijn. En de liefde is een teken daarvan. Oké, ik zal even kijken of ik de boodschap goed heb ontvangen, zodat de mensen thuis dat ook hebben in het kort. In ieder geval, wij moeten een voorbeeldfunctie hebben in de maatschappij. Dus ze kijken naar de christenen en ze zien dat ze zo liefdevol met elkaar omgaan. In ieder geval in een positieve energie, positieve zin. Dat mensen de geïntegreerd raken, een beetje geïnteresseerd erin te raken. Ja. Bij de Antilliaanse gemeenschap heb ik een heel positief indruk. Ik wil niet in één keer alles zeggen, maar ik heb wel een positieve indruk over de Antilliaanse gemeenschap. Ze zullen mij vaak horen en daar zal ik wat meer vertellen over wat ik vind, wat ik positief vind van de Antilliaanse. Dus het is een uitnodiging naar de vieringen te komen, hier in Delft, of waar ook de Antilliaanse viering plaatsvindt. We kunnen samen vieren en ook de boodschap van God samen delen. Wat ik vraag, wat ik vraag, is wat Jezus precies aan ons vraagt. In verbondenheid met elkaar blijven. Dat is alles. En we zullen sowieso in contact met elkaar blijven. Ik ga u volgen. En de volgende keer, part 2, ga ik dan vragen wat zijn de positieve dingen. En wat ik kwijt wil is in ieder geval is van ik ben blij. En vandaag heb ik ook al gehoord dat pastoor Curtis u heeft welkom geheten in de gemeenschap. Dat doe ik ook, want Afrika is onze ja, ancestors. En daar hou ik van. En ik denk dat we veel van elkaar kunnen leren. En hartelijk dank. Bedankt ook en voor de luisteraars of kijkers wens ik je veel succes en ook Gods zegen toe. En wat ik ben vergeten te vragen is, hoe kunnen ze pastoor of de kerkdiensten bereiken? Is er een Facebook, is er een website, telefoon? Ik krijg wel gegevens van u, maar u mag het wel even melden aan de mensen nu even. Van mij? Ja? Of van de... Of van de gemeenschap, gemeente, de kerkdiensten. Ja, ik ben bijna overal op de internet. Het is parochie Onze Lieve Vrouw van Lourdes is de parochie in Rotterdam, waar ik aan de dienst ben, officieel aangesteld. En parochie Onze Lieve Vrouw van Lourdes in Rotterdam. Ik assisteer ook in de Portugese gemeenschap in Den Haag. En Marlottekerk, het is te vinden ook parochia.nl. Daar staan ook de informaties. Ook via de YouTube ben ik ook bereikbaar op YouTube. Helaas, alles doe ik alles in het Portugees. Ik heb ook digitale gemeenschap voor de Portugese sprekenden. Nee, maar ik denk dat de pastoor binnenkort Papiaments kan spreken, want het is niet zo verschil. Bon dia, bon dia. Het is bijna hetzelfde. Bon dia is precies hetzelfde. Ja. Como vai, tudo bem? Is Ja, het, is precies hetzelfde. Een paar woorden. Ik kan wel, denk ik, 50% kan ik een beetje volgen van wat mensen zeggen. Ik kan, ja, kan. Dus binnen 6 maanden gaan we u in Papiaments horen spreken. Ik ken al een paar woorden in Papiaments. Nos te pedimos, escucha nos. Dat is ook in Papiaments. Ja, dat gaan we zeker doen. En ik wil u hartelijk bedanken. Graag gedaan. En ik zou, ja, we blijven in contact. Ja, zeker. Tot de volgende keer. Dank u. Tot de volgende keer. Awor ku nos tambe kombersá ku señor Giovanni ku a sòru pa e misa djawe un di e trahadónan ku a sòru pa e misa por a tuma lugá awe na Delft ku pastor Curtis i pastor Morris i Candido e dos nan ku a bin feia Kòrsou ta manera celebrities mi no tin magi pisa esei den un misa pordon p'esei. Pero misa tabata lata lata awe yená i e persona, un di e personanan ku a sòru ku esaki ta posibel ta señor Giovanni. Saludos, bon bini! Bon nochi, bon nochi, bon bini na oyentesnan i televidentesnan. Aki mi kier a duna un informashon. Mi ta koordinadó di e Misa Antiano Delft. Mi nòmber ta Giovanni Eisden. Mi ta esun ku a organisá òf ta organisá tur misa. Mi ta e eerste aanspreekpunt tambe di misanan aki na Antiano den Delft. Nos tin komo 18 aña i mei ta organisá, ke men di e misa mi ta organis'é, mi ta kòster di misa i mi ta zòrg pa pastornan, mi ta zòrg pa kornan, mi ta zòrg pa e lokalidat di misa. Awor ku nos a muda pa e lokalidat aki ta un lokalidat nobo ku nos ta e di dos bia ku nos ta tin e sakrifisio di misa akinan. Awe nos ta tin un bankete, un krèm de la klèm, kaminda ku tres pastor a presidí. Ku ta tin un kantidat un hende ku no un kantidat grandi grandi di hopi hopi yunan di Dios ku a akudí ku nos no a ferwagt tantu hende asina paso ya ta bo ta bisa e promoshon ku nan a hasi a logra di tende i anke sea e friu pero hopi yu Kòrsou hopi antiano nos a bisa pasobra nos a bisa e mis antiano debí tin hopi hende di Kòrsou Bonaire Aruba Sint Maarten tur e islanan asta hendenan di San Domingo Venezuela ku ta biba na Kòrsou di apia papiamentu tambe ta presente. Anto akinan nos kier a gradisí awe tambe nos gran Dios na primer lugá ku E a manda hendenan pa nos. Pasobra nos tin ku papia di Dios, Papa Dios ta e ta esun ku su dia di nobo nos tin ku duna honor i gloria na dje, pasobra sin ta p'e nada dje kos aki no ta posibel. P'esei mi ta gradisí Dios tur dia pa su bon obranan, su amor i grasia ku bendishon ku tur dia di nobo nos por toka na su porta pasobra e ta man abrí ta warda nos kada unu ki ora nos aserká. Pakiko nos tin ku nos p'e Dios tin su alma, su bendishonnan pa nos kla pa duna nos forsa pa nos por sigui riba nos kaminda di bida. E aña ki ta 2026 nos sabia bon kuminsa bendishoná awe ku hopi hende, ke men hopi hende a sinti kalor e palabranan tremendo di dos pastornan ku a duna nan komo si fuera ta un manera wake up call trobe p'e aña aki kon nan di ku bin, kon nan di ku komportá nan mes, kon nan di ku sigui den bida akinan bibando na Hulanda. Por esaki mi kier agradesí Nos tur ku akinan ta presente ku a bini i danki pa e manera aki ku ta pone mi awor aki di duna un informashon kon a bai i kon e misa ta ta. Sí, danki pa e informashon. Anto misa tabata lata lata yená manera nan ta bisa. Anto no ta tin ni parkeerplaats mes mas ei for. Mi ta bai wak ku a para ku mi auto pasobra te loka ku por aya. Pero mi kier a gradisí un bia mas pasobra esta un un evenemento ku mi ta imagina mi asina misa hopi bon organisá. Hopi bon organisá, anto mi no ta bai hasi kombersashon mas largu pasobra Giovanni ta masha drùk mes. Danki i tata tin un lastu palabra pa bisa hendenan, advis? Bon, mi kier a invitá lo menos tur hende ku ta tende òf ku lo tende ku nos tambe aki na Delft tur di tres djadumingu di misa, tur djadumingu di luna despensa nos tin e misa aki pa nos Yunan i rumannan antiano di abla papiamentu, pasobra nos tin e pastor Abe Candido ku a wòrdu instalá komo e pastor ku nos tin tur luna akinan ku ta presidí pa nos i nos ke invitá bosan tur di unda bosan ta bin un djadumingu lora akinan na Delft pa nos selebrá huntu pa duna tur honor i gloria na nos gran Señor i Dios. Anto tin un Facebook òf un link kaminda na bo wak? Riba Misa Antiano tin un page di Facebook Misa Antiano Delft, e nan bosan por haña informashonnan, ta pone flyer ku tur eseinan pa bosan sa e momento i ken i kua kor i kua pastor, tur esei nos ta duna informashon tur luna pa tur hende por sa. Masha danki Mister Trumbiano, sigui ku e bon trabou. Chau chau. Danki danki. Danki na tur esnan ku a sigui nos kombersashon, danki ku nos por ta real ku otro, danki ku nos por ta abrí ku otro den sinseridat. Anto loke mi por bisa na final ta konfia Dios. Ni maske kon bo situashon por ta, konfia Dios, pasobra na final tur kos lo sali bon. Alles Tur komt kos goed. lo sali bon. Ok, masha Dios ta den danki control. un bia mas pa Mordo. acepta e conversacion. Danki. Anto abo na cas corda comparti e video aki, abona, no ta costa bo nada. Subscribe si ta na ingles, abona si ta na hulandes aboneren of cual lenga cu bo tin. Anto te otro un bia. Ciao ciao, danki pa bo sintonia. Danki.